ndiye choyambirira ngati munthu angakwanitse kuyima ndikuti ayime, ngati sakwanitsa kuyima akhala pansi, koma sapeza malipiro angati amene wapeza munthu amene waswali choyima. Ngati ataswali chokhala palibe vuto chifukwa sangakwanitse kutani kuyimirira. Ngati sangakwanitse kukhala pansi ndikuti aswali chogona, koma sapeza malipiro angati uyo amene waswali choyima ndi uyo amene waswali chokhala, koma apemphera malinga limene yangakwanitsira. Ndipo ayang'ana qibla, tikamati qibla ndi kumene kuli Kaaba. Choncho mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama potifotokozera amene tingayizindikire qibla ananena kuti pakati pa kumene kumatukira dzuwa ndi kumene kumalowera dzuwa, pakatipo ndi yomwe ili qibla. Choncho zimenezi zikakwanira ndiye kuti munthu ayima, mapazi akewa sawaphatikiza popanga attention, komanso sawatang'adza kwambiri, komabe ayima mwa saizi yoti pakati papakhale mpata. Zikakwanira zimenezo ndiye kuti apanga takbira yoyamba pokweza manjawa ndipo anena Allahu akbar. Ndiye apa pali mahadithi atatu. Munthu akhoza kuyima chonchi ndikunena Allahu akbar manja asana akweza, panga Allahu akbar kenako ndikukweza manja, kapena kweza manja ndikunena Allahu akbar, kapena akhonza kuchitira zonsezo nthawi imodzi Allahu akbar. Kuchoka pamenepa munthu akuyeneka kumanga manja ake pachidali. Dzanja la manzere limakhala pansi pa dzanja la kumanja, ndi dzanja la kumanja limakhala pamwamba pa dzanja la manzere, ndi pachidali ndi apa.